Joto nai tongnai takhumkhu mma-mpha hanao phaiyong, India bai India phathar ni joto suh nai tongnai rao no skangther wo khakchangmo hambai mai yaphai ou. Khe tini yo chini Narwai houhgra le chini Tripura wo pho ongthou, chini Bru manang wo pho ongthou, keha western ni rchahmung bai khe ye chung no skangthaoh rchah ye khnari nai. Abo ni khuiphi ye District Planning Officer South bai North wo pho bung tongpai ha. Abo dei khe ong ye, taoh khe bung keha politics wo khe ye chini jati ni baoh wo hing ye bung khe keha politics wo hahphai ye taoh wo bung tong ou. Khe chung sningpaimo se bung no, chung joto se sning le sningmo se. Bo se arpho taoh khe chung screen wo gbang nuhthai ya ni bung no sapao rao rao pho nung khna, arpho chung bangther brouh le chini je nai tongnai rao le pao ya ongma no hing no ma choung ou. Khe tini yo chini Narwai houhgra chini none other than chini takhu Young Bru bai se chung tini malai nai khe bung no bini mung rao taoh wo chung sung ye khnalai choung na khe takhu bo chini Bru Daily News and Entertainment no nini somoi phehma bsing yo bo nature bai khe taoh chung malai laimo le keha hing khe le betha jora kaham dei khe ma tong ou. Khe skangthaoh nung no khakchangmo kaukma ma saphi ou. Khakchang ang pho no betha khakchang ou. Mami si khe taoh nung sa dei bo chung tini le sa juda re khe ma khe mi ou. Ang tre ang pho tongthao ma tong ha. Nouhsing ya man tini yo khe phathar se khelai ha ba. Khe ta le chung chini je sung khnalai ma kha se sunglai sna. Khe takhu chini je bo chini Bru Daily News nai tongnai rao khe sningnai le nung no tong ou. Are phi pho nini pura detail khe ye sning souh ya pho no ongmai ou. Abo bai ye nini self information sisa chung no sa de khnari mi. Aini mung khe Udey Reang no. Panji khe Apito, amung ni panji khe Molsoi, aini khe mkhunoi bahanao tong ou, ang khe houhgra thaoh, class ang no, aini bahanao kchama jam no khe kaiha, khe kchama jam ni keha tong khou loge wo. Khe aini para khe Urisora Harong hing ou, Kanchanpur main town wo no. Are no taoh khakchangma suh khe ma tong ha, chini takhu ni deing yo bini introduction no ha, self introduction pura khe chung khnalai ha. Khe ta le chung tre juda khe je nini life wo taoh ong tongmo ma abo no se chung sung ye khnanai ha. Khe nini no khe life wo khe je chung nuhmo ma khe, chung skangthaoh nung no sningmo khe rchahmung dei se sning ou. Khe rchahmung dei yo sning phi ha, khe abo rchahmung pai phi khe keha job dei rao khe ye District Planning Officer South wo pho nuhphi ha, khe ro North wo pho no ongphi ha. Abo dei khe ongphi ha, hing khe ta khe nung politics wo pho no hahphim dei khe ma tongphi ha. Khe lai thanngnai bosi rao nching yo chung nuh ou. Khe abo no bo mungtham je nung samung tangmo, chung no sa short detail dei khe sa de khnari mai no. Khaksa ha. Taoh samo nini question music, job, khe politician. Bo ketham ba ne? Khe bo ketham thamo no, first nching yo ground level nching yo, root level nching yo, jati yo keha, jati no tuisatmani hing ye keha tong na khe planning. Khe 2000 son no, 2000 son hingma wo Shillong ang poila thanng phuh wo, aro wo ang porimo khe bo Saint Xavier, Shillong, Upper Nongthoimai yo. Aro wo ang snung tong phuh wo class 7 wo ang hah wo Shillong wo. Aphuh hah phuh wo bangma brouh Tripura brouh hing si ya. Reang no to si se si ya. Reang jat le kma phi pho se si ya. Mami hing khe abo Tripura no se si ya, je brang le brouh tong. Khe abo dei mo panda wo aini bkha wo phai ha je, brekhe Tripura no mung khe nai ang, khe abo ni loge wo Reang no brekhe chini Bru no brekhe tuisa nai. Abo dei khe chini school rao wo gbangma nini mai sa nai dance competition rao wo nini program rao wo ska. Abo program rao wo ang take part khe wo na khe aro wo. Dance khe thing rao wo nini msatma program rao wo ang aro wo mai sa nai participate khe ye. Mane aro wo first rao la wo na khe ang. Mane poila mai sa nai to samo, aro rao wo number one rao la ye. Khe being brouh ano observe khe wo na khe. Bo hamkol le tui phi ha lang khe ta brao aro si ha ska aro. Mane chini, aro chini satro pal rao pho, chini senior rao pho, aro brao, aro ano nuh ye brao sung ha na khe. O, Tripura chini, Reang jat chini nang le. Khe ang tuisa wo na khe. Khe abo ni bsing yo, music wo ang hah ye jati no tuisatma no panda wo ang sudu school wo ya ska. Phathar wo pho no ang te baihkhouh ye, music album rao khe ye jati no tre tuisa mai ma. Je sudu Shillong ya ska, aro chini school ya. Tripura pho no siri nai, Mizoram pho no siri nai, Assam pho no siri nai, te zaga pho no siri nai. Abo dei khe baihkhouh ye ang music rao pho snam ha. Music snammo ni pore wo ang, taoh samo, jati no pho no bangma ang 2009 rao wo, 10 rao wo le aphuh le kroi khou ska. Music khenai pho kroi khou. Suda ta Sorot song, chini Crucial song se sasu khe ou, jat chani khe song se. Khe abo ni bsing yo ang western music rao no tuibi ye, ang no poila khe ye rap rao, rap song rao pho, BK Rongkhol le 2013 wo se phai ou ska. Ang le 2010 ching tong dai salaimo. Khe sal thathang khe ang no poila ang tong ha. Rung pho tongthou, rung ya pho tongthou. Mane starting dance khe ha le khe. Khe abo dei khe ang jati no gbangma, Mizoram rao pho no ang mung siri ha. Haflong rao wo, Bodoland rao wo, Guwahati rao wo, Shillong rao wo, Tripura rao wo. Abo dei khe. Khe abo taoh samo, music kheding kheding yo job 2016 no ang, Isor se ye ang job mai ha, tma mi sing khe abo rchahma bai le khe macha souh ya baska. Khe nouhkhong bo khanai nang ou. Khe bo ni khe job pho no ha ha. Job habo pho no ang taoh samo jati ni aini minded tong ou. Khe abo ang job khe thing yo, abo aini job ni aini post bai khe ang jati no bekhe ang naimai, bekhe tuisamai. Khe aini khe to district program officer, district planning officer. Se ong tong khe abo disaster khe tma. Nouhba watoi phai khe, nini phaing kau ye brouh thoi khe, tui kluh thoi khe, bagan kham khe, nini harwa kuhkhlai ye nouh bai khe brouh thoi khe, abo dei khe chini guideline no sorkar ni turok dei yo rang mai ou. Jepho, mahnai sojonton khe ye ong ya ma. Sojonton khe ong ya ma bai khe rang sorkar thi mai ma wo tong. Abo dei khe ang bo tong bo pho ang South wo tong sung ha pho na. Ang khrouh douh no pho lakhpoti snam phaimo se. Lakhpoti bekhe maimo ong khe, brouh thoimo ong khe, tui kluh thoi khe, phaing kau thoi khe, hor kham thoi khe, 4 lakh, 4 lakh sorkar torop dei maima tong ska. Abo no pho ang saohthai khaoh ye. Abo guideline no ang phruh khaoh ye chini DM sir bai khe salai ye, abo no investigate khe ye ang oro ri khuimo se. Same abo dei khe ro North District wo ang posting phai ha. Ro pho nini 2018, 19, 20 rao ang ro tong ou. Arphuh pho ta samo ro nang ni bo Naisingpara so se Gobind hing nai ha pal. Bini nijer achaimo keha phaing kau thoimo pho bung pho mai ha likhi. 4 lakh bo no bo chung saohthai ri ha likhi. Tma hing khe jati wo se kha already se jati no tuikhouh nai sing tongmo bai le na. Khe je thing bo tongthou hing kau kharsa. Je thing bo tongthou, arphuh nung jati no tuikhouh nai. Khe abo job khe bo pho ang bangma no pho ang nouh khamnai rao no pho ang chuba ha, job ni je sorkar tang dei khe bo ang brao no chubamo. Khe abo dei khe job bai khe taoh samo jati no le tuikhouh lamai ni ya job bai le. Khe tre nini beyond abo ni sahka thanng ye se samung ma tangnai. Mama khe taoh wo politics join ma khe ha. Politics bikhe join ma khe mi hing khe, lai thanai chini 30, 40 years chini Bru rao je leadership je nangmo ma. Mane jati no khasanaima chini politician rao. Taoh pho chung nuh ya likhi. Nung no nuh le si ya, kintu ang le nuh ya na. Mane ang le, ang nije no sa ang tui ha samon kau phung ya na. Mane nuh ya bo panda se chini Bru taoh pho joto rape khe pho, chini Bru nung ou, joto buah pho, ruhkhlaimo pho ongthou, lama block khe mai chári ya, je hamya mang khe chini Bru ni khrouh khe tong. Arphuh abo ni bsing yo chini Bru bo khe minister tong ou, MP pho tong ou, MLA pho tong likhi ne, pa se chini Bru tong likhi. Officer pho tokta pa zaga tongpai likhi. Mami sing khe aro pho Bru mami tola thaohklai phi tong. Abo ma panda se taoh samo, abo se politics ha de, nini percentage politics khe bo kom, jang nini Bru de bisi bang ri de, politics bai de Bru no reform khe mai no. Abo se aini main target bo panda se, ang politics wo taoh ha ma ha o na. Khakchangma sa khe ma tong ha, nini deing yo taoh chung keha nung music, job, matni khe ma, bo ni full detail chung khnalai phi ha. Khe arpho boro ang sisa taoh nung politics hamo ni kaukma wo no sung ni mchu. Khe taoh wo je ang nuh tongmo jora wo khe politics bai jati ni samung tangnai hingmo ma. Khe jati ni samung tangnai khe bangther brouh nai NGO rao pho no tangpai tong. Aro Tripura pho no NGO bangma se, khe tre tre zaga pho NGO bangma se. Khe politics wo je nung hahmo ma, abo ma khe ang je aini mkoih bai khe ang taoh wo nuhmo ma, abo se sungnai ha, nung tam chikro di. Abo ma khe mehnai jati no tuisanma politics wo de nang phim de klái NGO de rao pho tong mi. Ang khe ang je samchumo ma khe bo khe ar se. Mehnai nung khe taoh wo fame ha. Fame mo no abo no keha nung abo no benefit la ni hing di, nung self benefit de khe politics ham de khe ang khe ma tong bo ye abo no chung no sa spy khe sakna di. Ano, taoh samo nung, nini bkha wo nung abo keha khe khe tongmo nung sung phli kha. Ang pho no respect khe ou nini question no. Bo se, politics wo hahmo le aini fame no ang abo level wo tuinaimo panda phong ya. Ang teibo sa ha no no. Politics wo ma hahmo le aini keha point tong ou. Abo point khe laithanai 30, 40 years chini Bru pho no montri kaham pho no tong ou, MLA kaham pho no tong ou, nini jate rokom MP pho no tong ou. Are pho tini je 2022 ni jora wo pho chung nai nai khe, pa bo kongbara ni bsing yo chini Bru se tola thaoh. Kau khe di khe rape khe apho hing khe chini Bru no se khe. Are buah pho hing khe chini Bru no se. Hing khe ruhkhlai pho hing khe chini Bru no ruhkhlai. Mai chári ya mani samthaoh tei apho khe chini Bru no se. Pa nai ni mi charo di khe nini sara Bru ni sahka wo se abo dei ma hayama paithaoh msa kroi. Khe taoh wo le officer pho bang ha, nini lekha kmai pho bang ha, doctor engineer pho bang ha. Are di khe ni, taoh pho apatoto taoh wo bortoman pho khe minister rao tongpai mi le, doctor rao tongpai mi le khe. Are pho kma mi abo no overcome khe mai ya. Ang chakri khe tong pho abo no ang juge ni chung chung ye ang nije ni pho ongkha pho sa ou. Ang ano keha Isor bai khe tini yo Bru hoihkhlai ha. Kintu khe Bru no, Bru ni bo panda muha suh de khe khuinang mai thanng no. Ang thoi ya khosni skang wo. Abo se aini mentality tongmo na. Aro bo se, ang bo chakri bai le ang jati no tuikhouh mai ni ya. Bo chakri le sudhu matro aini bohouh thaiha, aini nouhkhong thaiha bo panda se mai ni ye. Chung bo se ang politics wo ang hah ou. Khe politics hahmo pho ang taoh samo, aro ni mai sanai nangkuhma manoi le politics wo tong ye power no la ye se ang abo no tuikhouh nai. Khe nini main question ni answer khe bo se ong nai, taoh samo NGOs bai pho nung jati no tuikhouh mai ou. He, taoh wo Bharot sadin mai phuh wo, aphuh wo ba nini NGOs bangma tong le khe ne. Maya khosni skang se NGOs rao bangma fight khe tong le khe, freedom fight khe tong le. Are ong pho je somoi yo India freedom maimai ni pore wo independence ong phuh wo, aphuh ba nini sorkar rao se nini yak la tham le khe ne. Brang se power wo phai ye brang se jati rokom no nini tuithei ye nini constitution pho stam ha, nini jati rokom law pho no stam lai ha, are dei khe ne. Jati rokom NGO no pho no brao tuisa ha. Abo ni sing khe same abo dei khe no taoh oro pho no akhe no uaingsouh ou je political power yak wo phai ya ha le nung abo NGO no pho no thik khe lamai ya. Jati no pho no tuikhouh lamai ya. Mami sing khe chini YBA pho tong ou, BSM tong ou, BSCO tong ou. Are ong phi pho no brao no systematically khe brao no keha lama kaham bai khe brao no tuinang ye chung upgrade khe mai ya kho le khe taoh wo. Yar ong panda se overall kau khe politics hahmo ni kau khe jati no tuikhouh man panda se abo le. Bangma brouh mchi kromai ou bo khe. Bangma brouh mchi kromai ou. Are ong pho main nangmo le politics power se nung yak wo mai nai no. Abo pai khe se nung jati rokom khe mai ou. Taoh pho chini, taoh nung tei kha question khe mai ou no. Ko chini pho politics bangma no neta pho tong le minister tong ou. Arpho taoh samo khe politician with good heart se. Bkha kaham ong nai nang na khe nini scam rao dei khong nai nang ou. Nini maisa nai khasi rao dei khong nai nang ou. Ang pod mai ha bo politics le, bo pod le, bo minister le, one time se bo le. Bo le permanent ya. Khe aro power wo tong song ha wo ang ma khe ye jati no tuikhouh mai mani lama. Abo no se nung implement khe nai nang ou. Abo dei ma bkha kroimo panda se chung taoh wo 40 years chung taoh wo tola wo kláima kha bo se. Bo chini takhu bai mhenai kaukma khnathaoma khe chini jati yo keha power wo kroi khe chung le mhenai tre se ksuhnai hingmo ma dei khe politics bai ya khe chung le jati le gbang baihkhouh mai ya hingmo ma dei khe taoh sa no khna ri khe tai phu nung samo tre kauthai khe 5% khe bo politics, abini 95% khe Bru hingmo tong ou. Khe abo ma ba, maja so nung sami abo pho time chiri de sakhnari mai no. Acha, abo no, maisa nai 5% politics hingmo kau khe, chung khe politics le thongsa phai ha ska. Borsa ya, bosi noi ya, bosi tham ya, bosi chi ya, bosi khol ya. 70 years chung Tripura wo kongbora suihma politics jate rokom khe no phai ha. Politics khe taoh wo Tripura ni halat mai msa na. Nung Mizoram nai di, Shillong nai di, te zaga nai di khe, pa jan jan buju ha mai pai bang le set pai ha. Tripura wo nai nai khe di khe kmang tong. Mami hing khe abo politics sro thong tong thi se. Nini power mai ha, nini achaimo gusti maha chánai, nung nije chánai, bsa tui no nung chakri maha ri khoi nai. Asuh se limited se, unlimited ya na khe. Khe aro mo panda se, taoh wo khe chung reformation ma khe nai ha. Jati no reformation khe nai khe nung nijer se skang achai stam nai nam se. Nung nijer se reformation khe nam se. Abo reformation khe pai khe aini kha wo set khe la ha je politics se tong pho ang le 5% sung nai aro le. 95% Bru ni kha ong khe se Bru no nung tuikhouh mai nai. Nung politics se 95% taoh wo chini apatoto le, taoh wo ani ni, taoh wo ni scenario le na. Chini Bru phung tho, kongbara phung tho, 95% khe bo politician, 5% so se nini Tripurasa. Aro bo se nung tuikhouh lamai ya abo no. Mami kha bo rang no khatung tong ha, nung pot no khatung tong le kine. Aro bo se ang khe kha wo kase ha je, udei baihkhouh ang khe, ang le politician le 5% so se. Mane, keha kau no asuh bisi saya na khe ang. Jati chánai pho hing khe, loge loge ri nai se, tini si ri nai sa. Taoh khe taoh ri nai sa hing le ar sa. Mane khai khruh khe ye abo no saphi lai ye, jing ni asa buju kroi ba khe pai tha. Akhe khe ya mani, amo no Bru no bisi ri yo na khe bisi. Dai di phu chánai ba. Abo se. Khe takhu bo lai thanngnai nung politics samo borsa bosi ni chung nuh ha, khe nung samung pho no gbangma tangmo nuh ha, khe nini thing yo mungha power pho no bangthaihmo khe nuh ya, are phi pho nung nini nijer dei yo khe gbangma no nangkhruhmo rao pho no krung krung nuh ha, khe nini mkhu bai khe ye nung bo politics je hahphai ye ma tma so tangphi ha la khe. Tei pho sa dei se, taoh samo, politics mo ma manoi le aini thing le betha kom ba ska. 5% chouh ba. Khe politics se hah hang khe, nung sudu politics ni kau no sa ye, tei keha party no hamya sa ye, tei keha no seja ye, abo dei khe tongmai le kroi pho kroi. Ale sebo seja ye kho taoh jora wo na. Keha no bo sebo seja ye ang le. Mane taoh samo politics o percentage kom ba. Bisi ang le Bru se bangkuhmo bo panda wo, je somoi hah kha matro se ang le start khe ha hing samo. Ang start khemo, 2021 lai thanai bosi ni June ni, July ni chini raja ni birthday wo ang taoh samo chini ita touhchanai rao tong ou ska. Kanchanchora BC Kanchanpur ni loge wo na. Aro town samo Kanchanchora BC hing khe ha tong ska. Aro para taboi hathái rao khe chini Bru ni bsing yo aro khe ita touhchanai bangthaoh. Aro ro wo 50 family nouhkhong rao no bermai rao, mairung rao, nini abo dei khe, thanng ye brao no baoh ri ha. Abo dei khe, pita touh chánai rao no chung chuba ha. Abo dei khe chung bangma sara Tripura manang ni bsing yo je raja no ha ye bini warriors ong tongnai rao khlai pho chung samung tangkuh, bisi khe no tangkuh nai hing ye pho no lugu proja pho no si ou, pabro si ou. Abo dei khe chung taoh samo bo politics wo join khemo ni loge loge no taoh samo chini youths rao no total wo taoh wo 55 khan football chung nai ga di. 55 khan football mangna wo bajama rao no baohkhaoh ye, brao saisto sori kaham khe ong tongma panda wo brao no rikhaoh phi ye. Abo no chung nai ga di nung taoh wo tei keha no keha question khe mchumo khe, taoh wo chini Bru bsing pho bsa neta bang tha, bsa officer bang tha, football thaiha suh de mangna baoh mai ha hing sa nai ga di. Baoh mai ha. Baohmo le khe am kha bai khe baohmo tongmo sa le kri yamo sa tongmo sa le. 55 khan football. Baohphimo ni bsing yo tre keha nini betha khe samung totho ongmo khe health camp. Tini sorkar se nini para para hah ye mkoih doctor tuinang ye khuska. Sorkar se khe mai ya khon se. Kintu abo no nijer ni jugamo rang bai khe jati no hahmo, politics wo hah khe sudu rajniti khe ya mani jati no bekhe tuikho anma se abo se chungmo ni aini bisi bo ong tongbo panda se. Aini rangkhou poicha bai khe mthi katon katon pai ye ang para para hah haska je maimo jora se bo le. Hah ye mkoih ni doctor pho no loge thanng sing khaoh phi ye, mkoih ni abo eye testing rao khe khaoh ye, mthi nang khe bo mthi baoh khaoh phi ye, mangna sis kapa. Khe ong khaoh phi ye, chosma nang khe chosma pho ri khaoh phi ye, taoh wo mkoih ra naima, no pho ang khe naima ang kau abo laruh mai ya khou, koming sing khe keha keha no ra nai sini 10,000 rao ma ri use kha. Aro bo se time la tong se, lugu proja rao gbangma no sa ou je, udei le kau thik kroi, udei le kau thik kroi hing ye. Bekhe ang pho sorkar ya le khe, ang pho officer ya le, ong ha le. Khe ang pho brouh mnusu keha, normal brouh mnusu jati no hahmo bo panda se, kha khoni tongmo pho ang le spai tong se. Aro bai no ta somoi ri di khe, mkoih pha ra ri nai ang, ong ha le. Ang pho keha somoi nang ou. Maming khe ang pho khe lakh lakh kuti kuti bagra bung tong bung ya khe. He aro bo panda se, bo politics join khemo ni bsing yo ang bangma samung. Khe taoh nai di bo Helenpur lama rao pho nung hingmai ya tong ha. Tini sorkar pho tong le kini e. Sorkar pho kmam lama le khibi mai ya khe. Khe abo pho hahmo jolai mi Helenpur ni brouh rao se lai mi ya tong pho gari thanngmai ya tong ha pho aro le nini tini yo bini tai biaram pho lai somai ya tong ha bazar khe chánai bo khe mai ya tong pho. Gari tak pha tui ye taoh lu tong ha le khe. Phai tong le taoh. Thanngpai tong mi kaham khe taoh. Lugu proja pho no bazar pho thanngmai ha. Doctor pho no thanngmai ha. Are di kini e. He aro panda se politics wo join khemo ni bsing yo gbangma samung ang tangmo le taoh bodima rao no. Tei gbangma tui khe pai slamai ya sa ha. Are no khakchangma suh se bodima pho keha nini personal bai khe ye nung keha jati ni mkhangmo bai khe ye Bruism tongmo ni baoh se bodima kaukma pho nung bodima nini bkha wo pho tong khna hingma choung ou. Khe mahinai tai pho nung sisa sasimo tong ou, abo ma ang sungkhaoh no khna mchu thanng baoh ye chini je nai tongnai rao pho no sung mchu ou, abo ma khe nung no khe hingnai rao tong ou. Ang nijer pho no aini khunju bai pho khna ou. Udei le kau sa ye kau laruh ya ha se. Abo dei rao pho samo tong ou, khe abo ni baoh le nung kma samchu. Akhe ar no taoh samo, nai di. Taoh samo sorkar, central government phung thou, state government phung thou, government se tini lasing ye kau samo no suhphung khe mai ya. Khe government le kuti kuti ara bara chubrang le. Nchi mai ha de. Khe udei thing le maha pho kroi bukcha se. Khe udei thing yo no te kma expect khe nai. Asuh samung kaham tang phai ha, asuh nini jati no nini tuikhouh no panda wo lama rao stam ri ha. Khe mai ya mano ang khe msli kini. Mane aro bakhan mai man bo khe mai ya le. Ang bisi bihar to chá damo khe mai ya. To chánai rajniti khe nai khe ala lama le khe bo khe ya. Tongli kiching bru bang ba taoh rajniti khe pai tongli ki. Khe bang bro le khe mai ya khe. Ong ha le. Khe taoh samo pa kau le laruh pai mai ya. Abo brouh se Isor ya bo ye. Aro bo ye lugu proja no ang nang no bkha bai khe kabamo le khlungkhaoh ye nang no kabamo le ale bo se. Ang pho Isor ya bo panda se uaingsouhkhlai di ano. Taoh wo ang kau laruh mai yamo, taoh samo mungha ma khe tma hing khe abo mkoih rari mai yamo. Taoh pho ang aini khubai sa ye kholi khe rari si mai ya hing ye. Ang rari nai, somoi nang ano somoi ri di. Tamo khe ale sorkar ya bo ya le. Ang le aini personal bektigoto bai khe nai tongmo panda ano somoi ri ga di kini. Khe abo ni bsing yo tre maha kau khe satnala wo, aro pho keha kau rimo abo laruh mai ya khou. Mami khe aro khe keha brouh ha, 22 bosor nini thuthai kaimo bahcha mai ya. Bung khe chung no saruhmo khe ang no thuthai keha nini hospital, government hospital tong khe di khe thuthai are khe uaisa ma. Akhe thungmo are khe bahcha mai ya khe machine bai khe luhsa ma. Abo thaiha ri ga di. Ang thoi nai ang skang pho ang bo bai khe no thoi mchu ja ha. Sale are khe bahchouh pho tong chu ja ha hing samo no. Ang aphuh wo rinai hing samo no kau laruh mai ya khe abo keha ni dam se 35,000 ma ri thanng mi. Khe abo 35,000 no akhe riphaih nai pho kongphi ya khole ya ri de ne. Abo no se nai chom sa khe ma tong se. Aro bo ye ang lugu proja no bo no sa ou. Mai sa nai Isor no se mthoih yo nrao. Isor no mthoih mani khe taoh Jisu Khristo no ba khe mthoih ya no le kini e. Khe nini Mahatma Gandhi le keha rang wo Mahatma Gandhi ni khang kroi khe cholai ri ya no se guli kos ni bai khe kau ye mthoih ou. Khe ang ba udei sli khe. Normal ang ba keha buja sli khe keha. Jati no bekhe tuikhouh nai hing ya ba tang tongnai ha no. Arphi ya na. Khe aro bo ye lugu proja no le khlung ya bo no sa ou. Abo mkoih pho rari nai ang. Aini pocket bai rari nai, aini rang bai rari nai ang. Arpho somoi sale nangphi mli khe ang le. Mane ang no somoi sari di. Somoi sari di abo chouh. Khakchangma suh khe ma tong ha, mai nai o keha kenoi, bo khua khunoi ang pho no khna phi man bo ang ni jebo kha kha se. Bo thai thai ni ma sung kau se. Nung tam chikro di. Khe tre chung sunglai ma kho sang phi sna bo khe by chance o. By chance o, nung jodi mai nai ktor ha, kau kau montri phung thou, hing khe MLA phung thou, khe tre tre dei pho nung thou. Khe abo dei khe mai khe, taoh wo jora wo je life hinai nuh tongmo tong ou. Brang khe je ktor mai thanng khe, khe chini jati le, muha pho mai nai jati no le kha samo kroi. Abo dei khe ong thanng ou nijer benefit, personal benefit dei khe ong thanng ou. Khe nini dei yo kau kau nung jodi se by chance ong khe. Mai thanng khe jodi. Nung le khe, nung le khe, chini jati ni baoh le maja so khe buskang planning le choungphi tong, nini future planning. Ang mchi ha, bo taoh samo power jodi ong thanngmo khe. Power jodi ong thanngmo. Isor siao ye. Logo projon asirbad bai khe ne. Ar nung hali ki. Are no khe. Ong thanngmo khe. Aini thing yo planning bangma tong ou. Arpho planning bangma le ang no sakhouh mai yang nai. Ang no just keha kini sakhouh nai. Bekhe Bru no somoi komai khe bekhe chari chakho ri nai. Aini bo target ska. Ang thoinang ni skang wo. Ang thang tongsa wo kma khe ye, ang kma khe khuinang mai nai. Taoh wo raja khe sao ska. मैं कुछ ना कुछ दे के जाऊंगा। मैं कुछ ना कुछ तो दे के जाऊंगा। Ang mohai ama le kongmara ma nang nai. He, bung sa dei khe udoi bo saphi ya ta khe Bru ni ong ye. Udoi thang tongsa ha le mohai ya moha Bru no le khe khuinang nai. Hima ma aini keha keni planning bo khe ang no sakhnang nai. Taoh nung nai nai di. Bru no chari nai khe kmang khe poila wo nini, mai sa nai. Abo je YBA, abo je BSM, abo je nini BSCO, abo je songrungma, bodingma rao no se chung le skang reformation ma khe nai. Strengthen ma khe nai. Ma khe nung skam rao kmam chami, abo YMA, abo MZP rao sorkar se brao no pain rao ou. Jati no nung rokha khe nai khe tma, montri rao le bosi bachouh se, montri rao le ting to khe khai kroi thani si ska. Kintu abo YBA le omor ayu se brao le. Nung kroi tha pho tekha bahcha nai, tekha bahcha nai se. Aro panda se power wo tong song ha. Abo YBA sai nai ska, YBA reformation no nai se. BSM pho, BSM pho power mai nai, kintu BSM khe limited. Brao khe just tongnai rao se khe education no maha brao khe rokha khe nai. Khe nini BSCO pho sudu brao pho limited se brao pho. Culture rao no brekhe te brao tuisa nai. Brekhe brao te widespread khe nai dunia ma nang ou. Ong hali khe ne, songrungma khe brao brekhe traditional chini keha, akhe pho chini khathing rao no brekhe tui ye brao abo no tuisa phai nai. Brekhe brao upgrade khe nai. Being jati, being ha no brekhe abo songrungma ni kau no siri nai. Ong hali khe ne. Kintu YBA khe unlimited power. YBA mane overall se ha. Mane nini decision making pho YBA ma tongnai sa hing kau khe. Jodi aini sing yo power tongmo khe YBA le power mangnai. Nini for example YBA ambulance mangnai, sorkar ni ambulance no mano asamai ya ska. Nini NGO ni torof di pho nung ambulance to khe emergency khe tong pho hamkho Helenpur para de ha, nini Khakchang para khe nini accident ong ye taoh wo ambulance jam khe chem, YBA chem ma souh nai sa rao. Mchaya de. Khe abo dei khe se nini reformation ma khe nai no. Bodei khe se jati no tuisa mai nai. Ong ha le. Someone has to be there for his own people as a pillar. Nini pillar dei khe nini bahcha tongnai se, ong ha le. He abo dei khe se reformation ma khe nai. Second khe tma hing khe PTG, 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 PTG kha ha ska. Ang jebo khasle souh ha. Lai thanai 20-25 bosor bo PTG fund, asuh kuti kuti fund. Central government bai khe Tripura wo Bru no chari di hing wo fund se ska bo le. Kintu Bru sasa hata onjora wo. Bru no nukhong asuh maya. Hing khe if you are a Bru, if you belong to Reang community, you are eligible to get that house from the PTG department. So why are you not getting that? Mami abo nung abo fund maya. Mami sing khe abo je neta, abo je leader ong tongnai rao se abo no uaingsouh ya. Ang keha bo power tong song ha, ang keha bai phelai ni pho nang ya, ang te khe tongnai, ang keha bai sa ya. Bru bai le phelai thu kau kroi, te being jat bai phelai ya. Akhe se tongbai bli khe taoh pho. Yar bo panda se koyekta point khe bo siska. Ang power tong khe bo ni mano reformation ma khe nai. Bo PTG department no full chin, credit chin power mangnai, abo ong khe se Bru le chamai nai. Ale guarantee ri sam se, warranty ya, guarantee ri samo khe Bru le bosi tham chouh se chamai nai. Power wo tongmo khe na, bosi tham se, bosi tham. Bono record khe la tong di khe ne, record khe la di. 3 years, only 3 years. I'm not asking for 5 years, I'm not asking for 10 years. I am not asking for 50 years. I'm asking only for 3 years. By these 3 years, anyhow, anyhow, the Bru will be reforming itself. Akhe se. Are no. Khakchangma sa khe ma tong ha. Taoh khe chung hinai keha positive. Nini khe positive no chung salai ha. Negative tongmo bo tele. Khnathaoma pho no, khnathaoma pho no nung chung no keha mchiri pho no detail khe sa ha, hing khe taoh khe negativity ti kha oi chung tinang phi nai abo ma khe, hinai taoh khe nung Tipra Motha ni keha central ni Vice President khe Bajamani YTF diklai. Khe abo ong ha khe aboro pho no hinai je nini choungmoma unsuccess srong thanng ha kau kau, by chance abo khe thanng khe, khe nung le buskang wo le brekhe sokhe phi nai khe. Akhe taoh samo Kaham tong khe hamya tongmo ba. Kla tong khe broi pho tong le khe. Nougkha tong khe ha pho tongphi ou. Isor tong khe Soitan pho tong ou. Ar no. Taoh samo by chance se, taoh samo power pho kroi ha, power pho no mai ya ha. Khong mai mle khe jate mai ou. Khe aro pho kha bai nai le kroi pho kroi, ang khe ba bai bai ye, kintu aro pho jati no je tuikhouh mai mani je planning khemo le, abo le suklung ya no thanai. Omo khe brouh thing le Isor bai bor rimo le, pah thing le, pah no ripai uska. Abo jan jan brouh se abo no khela mai ya, abo no nung mchikhouh lamai ya na, kintu nung no Isor bai bor rimo. Nini talent no se nung mchikhouh lamai ya. Aro panda se, jodi se ma pho kroi thanngmo khe, je ang taoh wo nangkhruh tongmai, nangkhruh mai nai, aro pho, ang pho pocket bukcha ba, ang pho temsa nangkhruh mai ni, aro pho pho no, ang bo je nangkhruhmo, je khe tongmo je samung kaham tang tongmo le, ang wai ni zaga khe tongnang pho zaga waiha jora lang khe nai bo se. Khe taoh samo nini mthi rao bahphi mai yang nang pho, kau burdi thaiha pho ong thou. Abo dei khe ang je skang chakri tangmo, district office abo nini disaster management ni mo, phraing kau thoi khe, tui kluh thoi khe, nini bagan kham khe, harba kuklai khe, abo dei ma le khe, aini thi power kroi pho khe ang application kale soi ye nangkhruh tongmai mli brao no. Abo dei khe pho khe tong jana nai ha, power kau kroi mong khe. Khakchangma suh khe khna ha, taoh wo nini deing yo mhinai chung juda juda kaukma no sung ye khnalai ha. Khe nung, mhinai nung keha chung no sa khnarimo pho no khnathaoma rao khe pho no khna ha, hing khe tale chung tre thaiha sung nai. Abo ma khe bo lai thanngnai rao wo nung khe keha chini je ang pho Asapara ni ba. Asapara ni school keha yapri kta hingma tong ou. Abo khe boi boi nung mhinai cheha rao no keha jala kanma dei ha, khe brang khela thungma dei ha, abo dei khe tre o abo brang no tui nuhma dei rao, abo dei rao pho no nung mhinai thanng ye rimo rao nuh ou. Khe bo se tre tre being le abo dei khe riphaimo rao waiha pho no keha mhinai chini pho no kroi. Taoh wo krung krungnai pho tong ou, khe sinai rungnai pho no tong ou. Adaha le chakri nang lakh thaoh ya khe, lakh kha thaoh ya khe ong tongnai rao pho tongpai ou. Abo dei rao pho brang pho siyan de le nangkhruhmai ya de le si ya arpho. Nung khe aboro wo boi boi se nangkhruhmo rao nuhphi ja ha. Khe ong thing yo, aboro wo le buskang rao le tre sasu nangkhruhma rao le choung toimo rao le tong tong kisa sa kha. Ang no taoh samo, abo school yapri kta school no taoh wo bangma brouh keha keni kemo comment khe nai tong ou ska, taoh wo ano comment khe. Udi ba je abo school le nuh ha, tre school ba nuh ya de, tre school pho tong le bangma tong le. Aro pho ang tini ni through ang public rao no bo no sa nai. Abo school yapri kta school khe Asapara wo. Abo school le khe tini lasing ye sorkar rao pho si ya khou, chini NGO rao pho no abo no si ya khou kaham khe ska. Khe kintu abo school bsa jora samung kaham tang tong ha. Aro ni bsa ha brouh 386 satro rao tini yo kongtui slaoh tongnai brouh rao nini jate rao khe nini brouh chayang tongnai rao aro hahpai ye taoh brouh chapai tong le khe brao ne. Taoh wo kongtui slaoh tongnai rao pho kongtui slaoh yang thanngpai tha ha. Mami khe abo school keha chouh tongmo panda se. Aro mo no abo school no sa bara khe maya mangmo khe, keha pho chihnai pho kroi ba. Khe jati no se tuikhouh nai tong khe, nung abo le school se, school ni deing khe no, lekha deing khe no chung le jati no tuikhouh mai nai. Ong tha le khe ne. Aro mo panda se abo school no taha bara khe manaimo khar se. Taoh samo nini filter pho no bo ha, khatui sa wo ska pho ang visit khe pho buisu skang wo. Tui pho no tui nuhnai pho no kroi. Hing khe satro rao asuh khatui sa rao cheha rao ska. Satung tong pho rao tui kangnai bangnai khe tui, jeti meeting khausa nungmai ya le khe tui ba. Khe abo filter hai pho rija ha. Khe abo deing khe taoh samo, khihnai stuhnai pho nang mli khe asuh satro bangma. Aska sa o blong khai, khai klái khima thanng ou. Nini ma khe ou, khe tui pho nang ou ska. Abo hygienic nang mli khe nini. Nini hygienic school ni se nung mas tong sa ye khe nung bai khe ong nai. Hing khe abo panda se Sintex pho thaiha tui stock ong ye, abo tui no pho brao use khe mai ou. Ong ha le. Khe abo deing khe, first aid kits rao, cheha rao aro thunglai ou, khaihlai ou, aro klái thanng khe, aska sa sun stroke nai thoipling thanng khe, abo mthi first aid rao pho brao no ang je maimo jora ri ha. Khe lai thanng recently wo khe, sudu matro chraiha rao brouh chanai khe lekha mungha porma bai ya ska. Khela dula khe nai nang ou, football rao thongnai nang ou, broi bsa rao no skipping khe ri nai nang ou, badminton thongnai nang ou, cricket thong ri nai nang ou, abo khe se nini gyan buddhi pho te barai nai le khe, bsaoh sori pho hamnai le khe, abo dei khe no chung miya khe cricket board rao pho no rilai ha, football pho no rilai ha, volleyball pho no rilai ha, badminton pho no rilai ha. Are dei khe. Khe taoh nung sungmo khe, buskang wo tre chungmo ni tong. Mo khe bo no ang tini srai pre khe tini yo ang kau rimo khe bo se, nang through dei khe lugu proja no nuhthou sithou. Bo school no le ang waiha yak rom ha. Ang sa ang chouh khe bo sorkar nang kroi ya pho, brao no ang bo school bai ang thoi ha tong. Je ang thang tong sal bo school no ang nai tong nai sa. Ang je maimo nouh tang ri nai de, nini khithai nouh kta tang ri nai de, nini fan de, nini table de. Nini facility, je pho ang je bsa jora mai le ang mano le update khe tong nai se kau ha. Ano khakchangma sa khe ma tong ha, taoh wo chini takhu ni deing yo kau kma thauma mehnai je yapri kta ni aro je snung tongnai rao satro bai master rao le betha khakchang no hing pho ma tong ou. Mami khe brao ni school no se keha ang tong ou hing ye khakhla bu ye tei phim ba khe. Abo bai ye khakchang song ha khe no ma tong khna hing ma chung ou khe. Taoh le chung tini ni program le kathaoh ri ma kho bai se thannglai sna. Arpho chini je talk show kathaoh ya kho sning skang wo kauthai ha. Je nung skang, taoh wo pho no nini fan rao pho no gbangma tongpai ou, je chini nai tongnai wo pho no nini fan rao pho tongpai ou, abo dei rao no khe chini bajama no deha, chini community manang nuh wo deha, nini deing yo kauthai thai ni kchaih ye khnari ma sa sa khnari. Mane joto ang chini Bru rao no kauthai ha chuh se kchaih mchumo khe bo se. Chung lai thanai 70 bosor wo Bru maha ya, pa kong bara suh le, chung le philemo bai khe chung le hakma thanngmo se ska. Aro te jat no le sasi ang, chini Bru no no sanai ha. Chini Bru no no ang samchumo khe lai thanai 30 40 bosor, chung no jati rokom khe khe ha. Chung no rape pho no khe ye bsa jora mthoi ha. Chung no tangsa ye mthoi ha, chung no buah ye mthoi ha, mairung ma chá ya ha, bazar ma kai ya ha, jate rokom chini hamya ma chini thing chini Bru sahka kláiphai ha le khe chung nuh tong le khe pah brouh. Are ong bo ye aini final kau le ang no kaba mchumo le, lugu proja no kaba mchumo, chini bajama rao no kaba mchumo le, tre le chung philao si ya. Chini Bru ni bsing yo pho chini tuiphang rao hamya mang kha tong ou. Sarthok badi ma sroh tong se. Aro bo no chakhouhlai mi yamo panda wo nang no kabamo le. Tini yo last ang no kabamo le. Boro mo le chung last fight ba. Aro bo panda wo nrao taoh le uaingsouh ye mchilai di. Uaingsouh ye mchilai ye jati no tuikhouhmai naima brouh no chung pah yak ri ya khe le Bru le baihkhouhmai ya tre le. Bo se last ni samsa le. Raja pho sa wo last fight chini ne. Chini Bru ba panda pho last se bo. Boro jodi Bru wo tuiphang kaham khachih ye jati no tuikhouhnai hing ye samung tang ya ma brouh neta sa thanng khe, Bru le tre le mairuh ya no le Bru no le. Guarantee ni samsa le. Minister rao gbangma no le kitaoh pho, minister chá tong le kitaoh pho. Chá tong le kini, football thai wo baohmai ya nini, jati ni kau thai pho samai ya. Jati ni kau wo taoh wo asuh neta wo jati ni, jati no charnai, charnai, charnai cancel di kha no. Chá thai pho kha ya, phoih thai pho kha ya, je thai pho kha ya no. Khe bo raja ni thing yo keha chouh se tuiphang rao wo, akhe jati jati ni sa tong. Ang bo ye nang no khlung ye, boso nai le kau, tini le jor le kathaoh tei ang pho. Are no. Khe taoh wo chini takhu ni deing yo kaukma khnathaoma rao chung khna ha. Khe tini ni program le chung kathaoh ri ma khaoh bai no thanngnai ha. Chini je nai tongnai rao no yaphang chimchu dop thaoh ri ye naiphi baoh ye nang no tre bai ha khakchangmo kaukma ma sa ou. Khe chini takhu Udoi no pho bini somoi jora asuh kaham khe ye chung no bosuh chung somoi klauma lalai ha. Asuh bung somoi ri ye chung no kaukma thai thai ni kaukma khnathaoma rao chung no sa ye khnarimo baoh ye tre bai khakchangmo kaukma sa no. Tini ni program le chung kathaoh nai ha, joto no khakchang ha. Do khe.